üha rohkem küsiti maakonnakeskuses seda, et kes teeksid näiteks giidiga ekskursiooni nii Pakri pangale või Rummu karjääri, mis on Harjumaal hästi sellised populaarsed kohad. Meil oli selline põnev kombineeritud õppe, ehk natukene klassiruumis teoreetilist õpet, palju iseseisvat tööd ja siis juba nii-öelda põllule konkreetsete turismiobjektide juures teistele selle teema tutvustamine. Tänu sellele õpiteole on tänaseks olemas meil atesteeritud giidid, kes on ka kõrge kvaliteediga, oskavad ja tunnevad Harjumaad, teavad sellest rääkida. Tegelikult õppisin Harjumaad palju põhjalikumalt tundma, väga palju kontakte teiste omasugustega, kes seda Harjumaad siis inimestele, külalistele, omadele tutvustavad ja loomulikult sellist süsteemsemat lähenemist siis giiditööle üldse. Kahe aasta tulemusel on nüüd Harjumaalt 21 atesteeritud giidi. Nüüd on hoopis see olukord, kus Harjumaa giidideks on ikkagi inimesed, kes siin elavad, tegutsevad, töötavad, oma kodukanti hästi tunnevad, nii et parimad visiitkaardid.